Please, guys, share this video. Wapa WhatsApp, Agbe happy birthday. Papa with a smile. Iye ki 1 billion. Mẹ́wàá mẹ́wàá do. You're very gentle, bad girl. Oh. Okay, you can have to break your heart. Yeah. Oh, no believe you have to break. Now, it be my heart. Open my way down. Oh. My wife say e dey gentle today. You see wetin Kevin talk, break your heart. Go out. Oh. See my lovely wife, investment. This one my investment o. Na my foundation be this. I dig am. I work on pray. Oh. My sweet lovely wife na angel. Beautiful mumu kiri. Okono ele kono na. Jerry G. Jerry G. Jerry Longer. That's Terry Ginger. Terry Ginger. Make dem give you chance. But in real life, oh, you are on TV, oh. What up? I must greet you, no, how you doing? Terry Ginger, we finish. Are we finish one? Bless you. Okay. Bless you, bro. That's Terry Ginger from Libya. Yeah. Yeah, next day you be with us, celebrating with us. You see life. Who dey Libya? Transfer 20,000 naira to my account. He's on pray for my son. Who dey Europe no drop 1 naira? Ọmọ nọ mẹkọ nọ ma mẹkọ nọ ma nẹ. Ọsingo ya weni wa mu wa mu. Ma lawe bo lawe bo mo wa drag o. Me wan we ma ku money. You have a bad mouth. Eh, akumemu. Akpakpa. Oh. Sweet Mother Gist TV. Oh, ya bele wedo. Umenwe weni wedo. Oh. Oh. Stand up, man, rock me. Open my leg, Yahoo. Ogbefi Bunado. Ogbefi Bunado. Ogbefi Bunado. Ogbefi Bunado. Oh, I want to feel. Oh. Huh? Anya, ogo me wane mo yo. Pay cash. You are pay cash. Eh, credit. Imagine we tell mo. Ọ̀nà ọ̀pọ̀ tẹ̀ mo. Mama Kevin o. Ewu. Obi you dey tag for time. You dey tag for time now. Iyo na go wait na mi ogo. Ina ya mi o ya go time ni mo so. Juju no more. Juju no more. Juliet no more. Juliet no more. Juliet no more. Hey, eh? Juliet. Sole, sole, sole. Juliet no more, no more. Juliet, sole, sole, sole. Juliet, sole, sole, sole. Juliet no more. Juliet, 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 Juliet. Juliet, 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 Juliet. So this is the If I sit down, you don't see which update I wan give. You select me. Ah, so no good. Eh? Share the video. See. Happy birthday to my husband. This video wey I dey do so, eh? Many of una go benefit from inside. You wan become millionaire, you wan become billionaire. Share this video. This night, I go drop updates wey go make you rich. You get why? If you see, this one no be scam o. I go drop update for this video today. E go make you rich. Not interesting on your boss. So if you know say the only way I wan drop, if you are interested with that update, you go inbox me or my wife. In fact, my wife na you go inbox me. I go drop the update. E go make you blow. Happy birthday to my king. Link one to link one. Link, give me link one to link one. Link one to link one. Give me link one to link one. Link one to link one. Huh? Oh. Share the video, no fear. Everywhere still. Share the video, get updates. Update wey you go get five plus every blessed day of your life. Hey, yo. Hey. See, for this my platform, my gift dem suspend am. If you wan bless me, na my account number na dey up so. That rose wey you wan give me, 1 euro, do am for naira. Tap tap, press am for tap tap for naira. If you give me 1,000 naira or 1,200 naira, na something. That one na direct to my account. If you do am for TikTok, TikTok no go even give me the 1 cent. You get my point now? Since dem suspend my gift, you fit give me rose for naira. And this one. Eh? You can't even decide ya. Kevin, we don't hear. I will not be on me. We don't hear. Eto Maria of Beautiful. Huh? No, no. Eh? Greetings to you guys. I love you guys, man. No go play. Happy birthday to the king of media. Now maybe this. The king of social media. Otiti no we no one. God punish you one. God punish you one. God punish you one. Hey. This cancer go feed you one. Popori money. Popori money. Ọdịnọjọ dịnọja. Hello? I went Thursday and Friday. Con tutti i nuovi filtri di ricerca di Subito Motori, trovi tutto quello che cerchi. Meglio aspettare o subito? Meglio subito. Provali sull'app. Yeah, I'm in real life, in real life. In real life. Where's it? What off? Where's it? You sell. Sell. It's okay. But then my appointment to the hospital, Because you calling me away Thursday and Friday when you come here. No wahala. Jack is a wicked man. Jack is a wicked man. You understand? All right. All right. Thank you very much. Yeah. Many can you. That's it. One, one. Tota mama, Renita. Yeah, come away. Oya, tota mama. Èmi àtàwọn ọgbẹ́ ńlá kò yọ. Done. Share the video. Okay, ọ̀rẹ́ wí hàn saga yẹn yẹn pè. Ẹ wọ́n yà pè. All right. Na my investment o. That's my wife. Lovely wife. Woman wey dey give me joy. Ihe ayọkwo ya. Ayọkwo. Ihe anwe tennis. Ẹ gbàgbé. Ẹ yà gbàgbé. Èmi tí a máa jẹ náà. Èmi tí a máa jẹ náà kó. Ẹ yà gbàgbé mi nà rákàrà o. Òwe mi nú gbòógì àwọ̀ ẹ yà gbàgbé. Ọ̀gá gbàgbé ẹ̀yin ní ẹ̀wọ̀n kó. Wẹ̀nú gbòógì ẹ̀yin ní ẹ̀wọ̀n kó. Ọgbọ́n náà gbàgbé ọ̀gá ní ẹ̀wọ̀n kó. Ọ̀gá gbàgbé ẹ̀yin ní ẹ̀wọ̀n kó. Wàdógó wo ní iye Yorùbá o. Egbe bọ̀lọ̀sọ̀ na mi tòótọ́ náà. Orí èjè mi sí àgbọ̀tá náà o. Ayé gbégi ọba lórí àgbọ̀tá. Ayọ̀bá gbégbé lórí àgbọ̀tá o. Ìyó na gbọ̀n mẹ́tẹ́ náà yọrí àgbọ̀tá. Kí mẹ́ ó na gbí mẹ́tẹ́ náà yọrí àgbọ̀tá. Níyà yọrí àgbọ̀tá gbé ọkọ̀ mẹ́ o. Níyà yọrí àgbọ̀tá gbé fún mẹ́rẹ̀ o. Jùlọ ti mẹ́ nọmọ nọmọ. Jùlọ ti ní Mọ́sẹ̀ ìyá lórí ọ̀rẹ́. Ìyá lórí àgbọ̀tá gbé ọkọ̀ mẹ́ o. Tí ọ̀nà àgbọ̀n mẹ́tẹ́ náà yọrí àgbọ̀tá ni ó. Oya, let's go there. Huh? Ìwé náà bí ẹ̀mẹ́. Wáyà mọ́rú. Ẹ̀yà dé bọ́yọ̀. Ọ̀nà máa jújù lọ. Juleta, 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 Juleta. Huh? Happy birthday to you, my husband. Oh, baby. Na woman you be, make you chance. Claro. Eh? Woman wey sabi. Claro. Eh? Who dey zuzu? No. Huh? Beni anukpo ye gu me nwe no mo no mo. Iye wi me ri lu kpo ni no gbera o. Iye wi me se ti mi kpo ni ma je na. Mother carry grace that can never be disgraced. Eh? Uga mu te yo de ma ta ko me. Iye ga fi osisi o de shi no. Esther Jokpa ye wi mi hon pi mu a. But ya come again na birthday man. They celebrating. Imagu ima fofa. Alagoda o no. Alagoda o no. Alright. Ama saki me wage bosto. Alright. Ogun agbazia. Obi James Igugwa. Do, do, do. Oh. Iye James Inoga. Oh. Watch out. Oye James the warrior. Huh? Obi James Inoga. Oh. Na two James na jam body. Owo kan ere na James. Ere mi na James. Eh? James the warrior. From Izakagbono Pewo. All right. Nana bieme nana. Iyo nana bieme gede o. Emi na pamani me baba. Huh? That's na PA. My personal person. My personal assistant. Hello. A PA na saki na him. Off we go Hanua. Ijaro yo. This na me be your men wey get PA. I sack eh. It's not like boy. Everybody go dey receive salary. You know me. That's my personal person. Oh. Who get sense, don't get sense. Don't play with you, men, man of wisdom. Men of wisdom. Oh. The only PA wey I get my life. Na she be this. Okono Nekpe. My own. My beautiful wife is not in Egbe. Ọmọ kan in Egbe, ọkọ rẹ̀ ń nà kí. Ọmọ kan náà in Egbe náà. Obi agbọ̀ntàn ni mo sè, yóò náà gbọ̀n mẹ́ta kọ́, ẹni yàrá obi agbọ̀ntàn o. Tí yóò náà gbọ̀n mẹ́ta ní ibi ẹ̀dọ̀ rẹ̀. Yóò ní agbọ̀n mẹ́ta ní yàrá obi agbọ̀ntàn. Yóò náà gbọ̀n mẹ́ta ní yàrá obi agbọ̀ntàn. Wà á wọ́n ẹ̀ mẹ́, wà á wọ́n ẹ̀ mẹ́. Oh. I love you. That's the way. Hey, oh. Oh. Kwe, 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 kwe. Kwe, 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 kwe. Oh. Alright. Agbọnọ ma yẹn náà rere gbe, too sweet. No work, eh? Okay, you egbe. Huh? Remove picture in background. All right now. Share the video. As you dey share the power tap at all. As you dey press the power tap, God dey bless you. Updates dey. My birthday today go be blessed to many. My birthday go be blessed to many. Get ready. If you are ready to make money on air, if you are ready to make money today, I'll drop updates. We never drop before. I'll drop update for my fans as a giveaway. I want to drop update as a giveaway. Oh. Where is Oro? Oh. Go. Oh. Huh? Now no kill my blockers o. You wan use bullet take boot my blockers? Sorry. Without blockers, there's no wifey o. A man without blockers is a blockless. It's a block man. You get my point now? Protect your blockers as a man. All right. Only, hold this, hold this strap, hold this strap. See the dance. Make I boost my children. They just sleep. So you want to do updates? Send them. Updates. To give the updates. No, we never, not give it. They never plenty reach. Not give the updates. Share the video, guys. It's always dey for the way. For me, one normal word you hear now. Shebi. Iwan Stanley Suna is a very nice music. Normal word you hear. Always is 2020 something. Yeah, I swear. And yeah, not the blue. And maybe yeah, not the one to blow. Iwan be blow yeah, na ya lare ge atine lare. Ike sun agbon wọn ka gbe gbon ni atine. Yanikwa. No when you Sandra Agbogun. I see when you go remix this music for studio with all those your cockroach friends. As you now for studio when you dey remix this music wey dey rain now, because if e no rain, why go ask one Sandra, when we go ask one, why they go not be one no rain, you are remix? Akpole Ring Road, kwe kwe, Sandro Canon, kwe kwe, Wagbukpole, kwe kwe, Awe no Musi, kwe kwe. All those your nyama nyama song. A Ring Road, my feel whether ya you well Ring Road yakpolu. You are coming out of social media and singing that stupid song. Do aria one and one next start the su Akpole Ring Road kwe kwe, Sandro Canon kwe kwe. I see the music, I say, hey, boy, again, I zua. Sandra, my movie dey gbole. Oh, hey, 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 relax. Well, I can't, today's my birthday, near matter. Saga, what I tell you, yeah, what I want to, oh, yeah, saga. What I tell my, what I tell my, your word now. Sandra, ya remix ya, ya, Akpole Ring Road, Akpole Ring Road, Ring Road, equal. If you have a clear to tell you that, but you know, so yeah, begging €1. I want you Akpole Ring Road. Oh, anyway, nice birthday, my. Saga, wa, wa, go me, wa, go, wa, ya, saga, me, you see me, go. Saga, me, una, wa, go. Mo, zo, me, marry, saga, me, una. Ibo, ete, wa, i, vini mi, social media, me, do, ta, we, Sandra, we, Akpole Ring Road, kwe, kwe, Sandro Canon, Agukpolo, kwe, kwe, iwe no Musi, kwe, kwe, me, this saga, wa, go. O kan we na birthday, mo, keni, we saga. Okay, Ben 50 we saga no. Thank you. God bless. Okay, saga no. Okay, imagwa. Oma, okay, le kona. Le me hin kona. Le me hin kona. Eh. Ka kwe pa. Akwa pa ese agwa. Okay. Iwe ni na ni le gusa ni le goni body gwa. You are celebrating. Okay. Iwe ni saga anybody. Yan ya gbon saga ni saga anybody ga na birthday me. Akpole Ring Road kwe kwe, Sandro Canon kwe kwe. You know. Okay, now, first of all, today is my birthday. I'm happy and I want to say a very big thanks to every one of you guys that have been watching me from my platform, from my wife's platform, which is a Juliet Umenwe, to my platform, Umenwe TV. I appreciate you guys who are most talk for National Peace Story. Please, a very important, before I end the live broadcast, one of my son, my godson, Kevin Obiabe, was performing live on my broadcast. And after that, I just try to like, I say, ah, by this kind of time, man supposed to dey house with his wife. When I reach, you know, because me, I dey use my brain. I dey house now with my woman. You understand? You no fit see me for my friend house now. By this kind of time, I no fit dey my friend house. If not be better thing I dey do for there, or maybe get one important thing I dey do for the school, I must dey with my wife for house. So me, I dey with my wife and children for house. So I suppose say, as e dey play since, at least children suppose run run come out or you know dey dance, because I know say e get one of his daughter, Jennifer. Is it not Jennifer or e get one of his senior daughter? People say he like music well well. If the man dey play, the daughter dey always dey dance. I was expecting say the daughter go come out come dance. That's why I asked, I said, "Where your wife?" You know, I don't know why. Oh, even na God dey use me on our spirit. I ask am say, "Where your wife?" I dey one side. You understand? See, wife dey one side. I like, your wife dey one side. I don't understand. One side, as you say, where you dey now? Say you know the house. Him brother drive am for house. He say him own brother drive am for house. I don't understand. So I don't want to use that scenario, drag that video. But that video was just for my children, you know. So that's why I say I'll cut that video and they come back to my own platform. Make e climb up, make e tell the whole world. Una know the Kevin wey I dey talk. Before you go come, you go start the talk. You first play music first, so that people go know who I dey talk about. You don already the platform right now. You go first play music. You understand? The music wey I first play since, na him play the music. This one na guy wey be say he no dey see. He na blind musician wey no dey see, but dey play music wella. Dey go party, dey climb party, you know. Which we dey try to see how we go fit assist am. First, when I first of all know am, I first ask am where you dey stay, what about your parents? I ask am about your family background. He say he dey stay for him brother house. I was not aware say him brother dey abroad. Me makabe yen what yen re we bo, who yen ro what yen. Hoping say maybe, oh, maybe him brother just build a house. Ona mo ra ye mo ye yo. Me what yen wa re we bu. So all this while we dey help this man, this man, so him brother dey abroad, dey jammed. So maybe him brother wey just dey jammed, maybe things not so dey well with am. That's not a problem because this guy need help. We have to support him as our spirit leads. So more things dey go on for the family. So I was surprised to this evening say he dey tell me say him brother pursue am for house. He no dey him brother house. He dey one side. He say him wife dey him friend. He dey him friend house with him wife. Like, I don't get it. I don't get it, bro. Now, tell us, make, I mean, when I share this video, make everybody come here. Make all Umenwe fans, make they regret laba. All of una wey assist this man, make una come stay for queue. You understand? Make una listen. I want ask a question. Very important, because this matter wey I hear so, today my birthday, but if this guy is not happy, I am not happy. You understand? He dey sing, dey play since, all of us, all of us dey enjoy the music. So, but I don't understand. What you call it play at the end of the show? Wetin I, just one small question. I don't know why I asked that question. Oh, I don't really know why my spirit lead me to ask that question. That's why I always share on my platform as the spirit leads. Ehwe, eyi kale. You understand? First, the background of his video to dance was not the same background of the video he normally do in the night when I dey bring am dey come out. But if una dey follow me, when una dey get sense, so I dey use my account, I dey use my brain. So that was why at the end of the year, how far away your wife? If to say that in background, the wife for say the wife dey sad, I say call and come. Peradventure we fit still bless the wife. As e be say today na my birthday, you understand? Or the baby. But as I say, wife dey one side. As wife dey one side. This kind time, this kind night, Where you dey? He say, you see, dey with, in the other one side. Where your wife? Do you, he say, before you could explain, say, him brother postpone for her. So, my people, I greet una with better style. As you know, Kevin Oviabe, I will put on big screen. You understand? Kevin, wa talk, babe, unmute yourself. Dey listen to me. You hear me? Baba, wa talk, babe, daddy. You know, cap the music of bad, you make it na we. Music na mbo ya we. Music no beri ya mi we ni. Una ta we. Una ta we. Awo kan me o. Uru dia e me o. When money can Yeah, Baba. Bye. Itu avera me kevi ye me. Itu sasa no vera na tu sasa no vi ye me. Daddy, I wish you happy birthday. One more time again. Wa talk, babe, Baba. Ọgwụ ọma dị ama n'obi ama yo. Ema o. Ami aga ya si ye ne gbọ. Ema o. Igwe ọgwụ ọma dị ama n'obi ama yo. Ema o. Ami aga ya si ye ne gbọ. Ema o. Ikeko ya gegi Maria mama shimo shimo. Isho. Imeya mama samege nega. Sena mugera no. Maria ma. Isho. Nara ne nutoto. Oh yeah. It's okay. I believe everybody know you. Please share this video, guys. Very important. I just got there gonna move and share this video out. This is not longer a joke. It is very, very serious issue. The music wey you sing, I pick sense from inside. Even one time, even way. One point. Okhuo ne u rhie ye owa, iran ọni iran khu ẹre fua. Ẹmwẹ ọta, ẹmwẹ ni ka abọ mu ilẹkẹ. Yes, sir. Okhuo ne u rhie ye owa, iran ọni iran khu ẹre fua. Yes, sir. Ne ọ biẹ nuẹn. And ovbi ta sẹrriọ wẹẹ, ọtuẹn khu ẹre fua vbe owa. Eh, Papa. Uwẹ a ye na, ayan wọ ne uwẹ ye na. Area wọ sẹ mwẹ iji. That's wọ sẹ mwẹ I stay ye na. But ọsi ọvbokhan mwẹ, ọvbokhan mwẹ rrọọ obọ vbe odọ iran kẹkẹ vbe ivbi mwẹ, iran rre obọ vbe odọ, ma iran te die. U gha kpa ya, I na wẹ ne ọ gu ẹre vbe stay ye evba ni, vbe gu ọse mwẹ vbe rrọọ, vbe dian. But hotel ne ọ dia ke iran, edobẹ ne ọ zẹ bun gbe vbe ke vbe owa iran vbe evba ni. So, I na wẹ ne ima la, ne ima rinmwian ne ọ yan hotel na, ne ima ni ghẹ te we life, already wa ma ne wa we birthday, iran te disappoint wẹ. Ọ ya mwẹ the man ne ọ yan hotel vbe emwa, ne I we life vbe emwa na, ọ na i kue yọ mwẹ re, ọ ya mwẹ rre emwa vbe ẹdẹ ni na. That means, hotel wẹ ye na, wẹ na we life na. Eh, Baba. Jesus. Jesus. Vbe a te ni the hotel? La, wetin be the name of the hotel? City Choice. City Choice Hotel. City, what? City Choice. Yes, sir. Vbe ọ ye? Ọrẹ Uyo, sir. Uyo, sir. Eh, Baba. Wa cater the day. Wa gbera 3 hours, u sẹ Zion. Wa gbera Zion, u sẹ Uyo, sir. City Choice. The mami we go. Awo, awo. E network already o te we do na. Awo, network mwẹ lo. Na wa. Now, what we ku for, what sunu no yo to ọtun ya ku for one stay yi ku ko kan wi we. Wa talk by daddy. Already last week, over last week Thursday. Over last week Thursday ni. So, ọmọ Osimapa era wu. So you na book a musician ibu. Then you maybe arrange the platform. Ẹ ya khian vbe avan ni na ni ka call family because avan vbe asọn. Ẹ ya play the music. So igi jo vbe avan ni. Ke mẹ gha je ne uwa evba ọtẹn mwẹ ya bu mwẹ a dee. Ọni ọtẹn mwẹ ne ọ bu owa ni je ni. Ọ ya bu mwẹ a dee, ọ ghi bu mwẹ a dee evba ni. Ọtẹn ne ọ bu owa ni je ni, wọ te yi, wọ vbe yan gba si owa ni. Eh, ma vbe yan gba si owa vbe. Ye gu rẹ do evba ni. Ah, ọrẹ do rre Nigeria. Vbe na gbọn. Nigeria stay ya vbe obọ stay yi. Ẹvbo ebo stay yi, baba. Ẹvbo ebo. Eh, baba. Ti yẹn rre Nigeria na. Eh, ọ rre Nigeria. The country ni yẹn ẹvbo ebo. E Malta stay yi. Malta. Eh, baba. Okay, u ma guan. Yẹn ọ si mi gua bu ọ si mi ẹ. Yẹn ọ si mi okpogieva. Yẹn ọ si mi okpogieva. Eh, baba. Okay, what now happen? Explain. Let's all hear from you. Okay, wa talk by daddy. So wẹ, ni ekene ni ma wa vbe eboys ni a lo na rẹ ekene je, ekene a na play ni. Vbe evba iran gu mwẹ rre, iran tota lẹga ni. Vbe evba ni, imọto wẹn vbe mu, imọto ni, ni le platform wẹ de, ne uwa dẹ mẹ vbe platform. So, ẹ i vbe mu a rrie evba ni. So, ọ na do vba mẹ vbe evba, vbe ekene ọ ke a dee. So, ẹ do vba mẹ vbe evba ni, ma i gha rre evba. Ọ na do dekun ẹgẹ ne ọ gha gu guan vbe evba ni. Ne ọ ka gu guan, so ọ na do dekun evba. So, evba guan na mẹ yan rrie vbe ota. So, mẹ na ni mẹ a rrie owa ni ya fi egbe werriẹ, because I ma rhie egbe mwẹ ye ọ gha van ni, because ovẹn gha yun, and ẹvbo vbe bun gbe, and emwa ma vbe mobọ a rrie iku vberriọ ni. Asọn ẹvbo mobọ ya bi de ka obọ. I na rhie egbe mwẹ, I na gbẹn mwẹ ye platform vbe ọghe ota vbe ọ gha sọn vbọ. So I was number 7 to perform midnight. Bro. So again, ni me, you, we, na we ya fie gbe wori wa. Ona lele ma pa. Na mo moto me ma na pa na. Na we boys me ma na fie gbe wori wa. Na fie gbe wori wa, again, ni ya mo gbe. We you can move with the co was Saloba begging me, my yet it's over. Was 7:25, of which is more, almost to 8. 7:25. Water. So, sir? Water. Yeah, water, Baba. Okay, go ahead. Yeah, so, yeah, you know we are move. But when I leave, man, iba la relax. Again, I move. You want to move because it could go man. Egbe o na again, I pa. You want to move your son. Away, I will a girlfriend here. What he could, you know, call it, you know, we move there, go, we river. Ni esi o kana tan gbe baba. Aya wa ma, ina wo kege anya. Ina bo me nya dey move, we di ma dey move. Na la moto amu ya. Eje wa ya mu kabina wo ma. E ma ya se ni niku. Ma se ni niku. O me ge ni da. A me ma so we ya ti to oge. O ma mi ege ni. O ma dey respond to we. We ko ni we dey ro ti o ma. E Kwanyo. Me ige o ira after 10, no, 11. When him don move. And the man play ni kume se some egbe. Was on number fourth or be fifth. No ya some egbe. Ena me we me awe ni me mu egbe ari ogu ame. Wa sona. Na do tie ni me gbera. Eku na ebe yari ebe yi. Ya we play ba ma we fi me igo me e no. E ibe yari ebe yi ma we pity me ni fi go me. Ko da doge ni amigo. Awe a oni Mario wa yi doge ina woki. Ni ri uji e ni ri ene. E ya ha me. Ose me na ni ma pa no driving man ni Mario. Ma ala do pe zayin Joshua. Mama la, mama de divert to a side ma. Ukpo ni na ri ku ni. Ri a confirm e girl we. E girl ge ya boy ade. E girl ge ya, mama gbe ni ma bu ya die. Independence. We normal yo. Dan dan. We Akara Junction. Wa ge man we say Nigeria ya we ever. Keni gwa kana. Push me after 11. Keni mana debate we ba ni online to 12 ni. Na Akara Junction, independence, very dangerous. And ukpo ni ma, ya ti mu moto me. Le, ukpo na we ma gan. Idogo ujo ge na we ni, ya ti gboda ye me zeba o teme no din. Eya, ina we ni ma hian, ni ma hian. E ma ya rie. Independent. Uwe ba ma we si independent. Osanobua bege me me ni tana. O TV are madam ye me ni tana. Osanobua bege me. Ina ti o teme ne kere. E da se boys me. No lele me ni we me when I form of family me we no. Ina ni me va gba tu. Ina ni me park moto. Me mi aja sunu da mi no sunu da me. Masakara Junction. Ina ni me va gba tu because ina ni ke ya mu. Ina me wa ti ture. E ma wa te boy ni me when mana iture. Mana yo we ki awo da o. Me yo we ki awo da o. O igbe mana anya di ye keke me na ya de ma were gbe ma tun. Ona we do pa de wo di ke mana ya boy. Ba ya boy ya ya blow e on ni ma we ya no. E ma ya ri e la moto. Mana reverse wa son. Before my case 1 hour to 1. E me di me brother me ne we ku lo ya me pa ni. E ma ya drop ya me. Ogwa be sable ro. We sadi ni ma stay ya ga lala o. Papla lala o. Lo ni bu ogwa. Ma iso gwa. Ni ma reverse ni ma move. Ebu e na sun ene. Ami mi okpa no matter. Osun aparo ni. Owe de ke ni ma ri ba son na ina ta na ipa. Ah, whatever ba ke ni ana perform ya. Ke ni ana play. Won e ba ni lamigo. Ogbe, omo no drive me na. Omo dano. He's a bad human being. Based on Ruda ina hamo biare we. Efo eri moto me. Moto me ati ari independence. Ai do mu moto ma na gwe ma fa moto. Amo ezi dama. Ana mi o me, ana mi go ni aya do we. Rudo ni ma move yen, give order, and he come away ni babari. Owe no ni. Mo bi ege ni ya mo no mo ya mo. Ye ne yo ni attack. Ami no pa no ma we. He was brought to be wrong. Ami no pa no matter. Oni ya mo Baba Sonny. Ami no pa no ma we. Oye pa lo me, ogbe me, ogbe ma wo, ogbe ma wo, e ma fie mi ro pa. Because iyan ti fie mi, ori ye me no dion. O si keme ti awe ni ve fie mi, we no si keme ni. Oko me ve ya fie ogba. Already o si keme, ogbe me. Ina ri ogo ni ina ri enu. Oyi kan ka ike lagwa. Owe, okay, si Sunday, we no Thursday last week. Okay, si Sunday. Me make sure I pack you win. I was thinking you always joke. Yeah, oh yeah, yeah. Yeah, la buena lo vi. Oh, me viene na yin. Yo mi no so. Ona we ni relax. Ni e worry. Ona ni relax. We maybe wa ge to. Oh, mo e wa go mi mo so. E ya gele lo vi. Ma ve ta lo ve no gele ta ma ve. E de na gbe bo. E tu e ya. E tu o. Ya ya ri bai. Ka ve family me ke. Ani ma gwen ya me. Ama gwen ya me. E na me we. Na me boy me o teme. No drive me ni me nwena. So na no mo because no drive me. Ya mo so ni. Oni pa se mi ani. Na no drive me ni mo bi a te junction. Oni ya drive me, na drive me pa. Already the next day go. No, iso gwa bota ni already the next day go. Mana iga me ku. Ma iga me ku afọ, mana iga riba. Me me ya so gwa bota, bo ni wa fi short. Itu ya, no kwene. Ero. Ya se gbe family mi. Era me video no kwene mero. Ah. E na lagwa. Hold on. E na lobi. Hold on. Na. Sarah Ridgewell is aware of this stolen veteran. Yes, Baba. Get it to. Me aya to oge ya. Me aya to oge ma we that. Hold on. Hold on. Oyi ki wina re, oyi tu era Ridgewell ma kwene we. Ya ma kwene we, Baba. Okay, go on. Ye ni aya to oge ma we, Baba. Ye to oge ma ro we. Oge ke nu we me ko to ade nu ya me. So, e ya lagwa. Ye lagwa. E boy si me na ta ma me we. Ni ye gwe re. Ni ye gwe. Ni ye reason anything. E na wa ma. Ma iri ba ni ma ima na lo mi. Ore Sunday of it. O se me na fi me no te mu iku me. Wo gida barak. So, ona we ni ade. Ogida, so ni ma wagba, ni ma ve the person wagba to price. So we gwali kuni amu, ye ta ma we, ye ige picture me me. Awa we, ye awa mu me because e go apply. E na okay me wa dey. Me na e drive la ti agogwa. Keni na dey for the filling station. Me wa ge call bu me ade. Ya we ni ya, o we ni ya gwa lo wa teme. So ya gbe san yo me ku. Wo we. Paula. Back when, of which Monday of it. You dey call? Ah. Yeah, off level. Eh, na reverse. No, ni a reverse, na reverse. Keni me ri e o e me vije. E o gida, e o e me vije. Gida ni ri. You na igba me ko. Ugbo eva, e ya movie. No we. No ya be ba loko me me go go ro pa gbe me. Na de be ni e kan ma park ye kan pa. De be ni e kan ge ya so gba, iyen be no ya mu e. Oga o me mi, oga me mi o be, ye ke me ya mi o wa. Ina we, ijo, ni ka wa gwa lo wa yuto. E ya, ina gwa lo wa. Me o wo wa ve de shipi. Me ya gwa lo wa. Ugwe ku wa gwe bu seni. Oregbe, idoge oro are ne, imoto me ya ti ale. Evani. E ya gwa lo ugwe gba. We short road, yo ma ve regbe ugwe. Imoto ati vi aladian ve wa oro are ne. E gwa le no ya gwa na we 350. E na me na wa ma baba. La e mo wa na, no ma we. Ori me me ye soto. Beba, yi so wa, we Sunday ni. It's where everybody need to tie by. Why to tie by? Family me, no when me, ero. Ah. E de na gbe. Na mi ya wa ri esto. Me de me azege ilaga. Eme we ni me ya so wa. Agbe sign you get. Agbe sign by sign ni ma gbe you get. Agbe sign you get. Yeah, what am I? Ma de gwale anything, no ma do ya fi me. E ya ko le. Na de gbe turn back. Turn back arewa. Me ga call even de mi ni adori. Ena mi ya, ina fi ekpe. Ina we mi ami e, na ti yen me, yo wa. Awe ni ade dori en ti. Yan na ke gate me. Na la, ina de gbe adi owa. Yan na ke gate. We ni yari, ina ba owe no ri en ti en kadi. Wo wa. Me o wa yan we. Ana de gbe sira, na gbe san ye. E gate. Na gbe san ye gate. E ma ve izeyo. Ina le ba ke na pari owa. Ugbe ba ni me ya call ni. Me na iga call e. Abo e si me. Ifan si me ni wi re. E we bo yan na iga no mo ta ve mi no sunu. Ove ni ve ya gun na ri ve ya ta e desin. E ve ya gun ya gun. E ya na we oma emi no sunu ayo zo pa bu wa. Ni ya apologize to yan. Ni ya yin mi yan. Cause oge ko ma ya mo wa please. Ama eke na ye zo pa bu wa mo no ve ri ogwa me media since almost 5 years now. Oge ke ni ve ama eke ni ye zo pa bi ba ni ni ya yin mi na wo oma wa we si doge orun ya ve gbu me gun. E na wo ma iga ya yin mi ya we ne. Iwu. Oiro wi e mo de wo which is near there. Osaloba beg me. Nero. Abeg come do. Come. Abeg come. Sit down, do. Sit down. Near me. Yan lele mi, yan lele mi are wa boy me no ni ma nwe na. Ale camera face na woni me camera die. Yeah, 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 me. Obere daja. Ma dey face again. Abeg, Iza boge de pasa, iza boge de face again. Obere baba. Yeah. Okay, obere ne. Yeah, dey. Okay, we see. So, ni aya ta ma meni, ije me no go ma. Mommy Excellent Gold. Ona we ari owa. Ya yin mi ya ni, aye zo pa wo wa. Idoge me ni je me ya ve ori ibude no bu me. We, ima we nu emu wa. But aye zo pa wo wa. We ya apologize ni. So, every week or 2 weeks, we think I'm here. Wa ya mo wa ina woki. E ma ya ri owa. So, ya do turn abana wo no me. Maybe ye wo ni bun ajaji we. Oge, idu afian bai. Nero. Abeg, wetin happen when you carry me reach house? That on Monday. Monday. So come out make me pay you. Na cutlass take pursue us, na cutlass. Wetin take pursue us comot? Cutlass, agege. Daddy Damian. Ana ya gege ya suwaku. Eh, dey Monday ni. Okay. Oya, take go. So, I know what's up, madam, yo. Ira mu kunu mare. David. Sir? My phone bagira. Your own father. E phone number rami. Yeah. Daddy, la help you for that. When ima many answer na do some way for one reason. So we na je no ma ri ma je ne. Ri we no ma je no ma ri a je ne. Me ya ti o we. Ye no run okpa do aye ma ni we wi yo bo me. Na do ajo ja me. Almost three people need Listen, listen. David, down here, man. Down here, man. Udege, da, ma, iye, usalo na ku dege, udege me, understand? Dege me no gu e gwana me, nu me no gu e gwana me, very get somebody. E bo paro, o me paro, me se me, ma believe, o aro para gwana no, no mad se me. Ero. No give disrespect on se me, ero. No give respect on se me, ima shogora gwana. You understand? If you are good, I'm good with you. If you are rugged, I'm rugged with you. Anyhow you want am, I'll give am to you with two. You get my point now? Yes, sir. You dey feel me? So I no be gentle person o. I no, if you want gentle, I'll give you gentle. If you want it rugged, I'll give you rugged. In the thousandfold. You understand? So listen and listen very careful. Your matter no be just family issue again. Na for the whole world. We understand me now? So whatever we are doing, we should be very, very diplomatic, in a very diplomatic way. Naira be Nikao, Naira be Dion, Naira be Ininwa. First person I ask the number is from your father, Ira. Because he came, the first time he hear me, well, I can't nigga go here, I can't Ira, Ega no. I know your father fraud you. Your own father fraud you. Ẹ ti máa ẹ. All right, Daddy. Aria be, Aria be na run ọpa, ẹ na lock up. You understand? Daddy, what is it? Because Udegi, you gonna really like country where you cannot testify. Ka country raga ye. You understand? So I need your father's phone number. I want to call him on live broadcast. Let me know live now. It's here now, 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 now. What are on your noise with immediate alacrity? Uwe se baba. The number, yeah, it is here anyway, but direct we can't hear at here one. What here direct? So I'm an omwefo. The same brother with me no go make him. But all him pick the call. That is it. Memo say ne, the boy say ne no lele me and also say me. I will say me no soon. So let me call the number. 081. Hold on. That's here, that's here. That's here. Any of your boys with the number. Yeah, I think my WhatsApp or inbox. Yeah, we are. When it's here. Okay. Yeah, I think, no boy. Yeah, I think, no boy, no send them on WhatsApp. Imanu take number la diane boy ya boy ya ate ya ro bi o. You understand? No send them on the WhatsApp. Yes. Okay, sir. Because what? Let me a platform me na, eh? Because when you, even the boom we not ready, even the boom viene, even nothing, even the boom viene, they can call your father and start insulting your father, which I will not like. You understand? You hear Gwalo, no matter what. So when he has sent them WhatsApp, let me call him now so that we talk. Samu, Samu. Okay, I better drop. Send the WhatsApp for the number for Yeah, I say they want log you. Baba for WhatsApp. When I make it, no. Drop the WhatsApp. You know, send the number no. The daddy. Wia do wa to wa pe o, wa to. Alawo da wa mi. O can drop no send the WhatsApp with WhatsApp. Wala ho, you so boy, you wala wa share video now. What's here? Even buna ata wuta now. Many things dey wey be say we go talk, and I'm as I talk so, I don cry, I don lock up, I don dey vex already. But I wan control my temper, make I no go to overreact. Me, I no turn my belly to saga belly. You understand? Because I don dey paro. But I hate nonsense. You feel me so? I hate nonsense because if I could imagine say if me wey no be this boy blood brother dey think on daily basis how I go fit take help this boy to the next level. I no lie you. I dey think of how I fit take carry this boy come abroad or come any country wey dem fit open this boy eye. Then your own blood brother go fit pursue am for house. Something is fishy, and the father go keep mute. Right one yo. So something is wrong somewhere. We need to get to the root. This platform, see, and this will not be joke o, because this thing go to go, it don dey vex me already. Everybody go hear because many of una donate money for this boy. We open store for am. We open store for the wife. Even as I dey talk now, whether the wife dey go the store, I no dey go the store, we never know. We never go the store side. Because this thing go too go rough. E go too go rough. Because this thing dey mostly dey happen for family. Yeah, what? Because yeah, we oyo kana awu yobona ne. Oyo kana ya you see. Igbo na re. You imagine brother na obu, oka oburi. Ah wow, imota wow. Ewe ifi. Imota wow, na de na wow. Ewe ifi. We no ka oburi. And you are, see, I never want to talk much. Me, I just wait for the number. Check inbox if the number don come. Check inbox for my own inbox. Talk by man. I must greet you, Baba. Talk by my brother. Ine wa dan ve ọmọ na sin yẹn na. Egbe ya dẹ. Ah, God, which kind of wahala be this one? Eve me wa je ve ma. Okay, awe, egbe, that is, zeve, ya, e me ya gun ama. Eve me wa je ma. Deni le kevi kin awo ma. Person wey no dey see. Ya ti gwe gwa ma iwe. Ọkùnrin wey no kwe, ọkùnrin wey no kwe uwe anything, ọkùnrin wey no wear anything, you cannot do anything at all. Suspect of where my there, and he no understand. That means obi ravige, something is going on somewhere. Emi sunu, my brother. Oh, a boy, and emi no where I hold, so tell her, ekena na mi agena. Ekena na mi awari na. Ekena na mi no we kevi ao. We ma wari na. Emi sunu, something is going on. You understand? Emi no we boy ni awe ekena na mi to ya awari na. Owe. We wa, we wo ze ba ban. E no bera de ti ati eme te setting ni awa yari e. Te setting ni ate ya call man. Ekena na mi no ra kevi ao, ai ni na. Ya ari na. Emi si wa sunu. Oh God. Hey. Jenere we imoto na demu mela. Ewe ibi aku Nigeria. Ewe le gbo bi ere bai. Ona aji moto we ya mu girlfriend ugbe. Umu ediku. Iku obi ere kin aku ma iku. Una je gbe gbe uje gbe e hon bai. Ai re re hon. Yes, sir. Tare mi awo ejeje. Ena so dun gbe sa. Bila. Abeg, make una help me share the video. Boy ni, the boy ni ami e no mi. Why? This na super story. Dear customer, please wait. Your call is being forwarded. Beautiful. Odoyo. Customer, please wait. Your call is being forwarded. Odoyo. Therefore, Ọmọdé ìjọ, ọmọdé ìjọ busy, ọmọdé ìjọ busy ẹ. Dear customer, please wait. Your call is being forwarded. They dey hear us now, they dey follow us now. Ọtí ẹ̀ ló kò ní Nàìjíríà, Nàìjíríà ni, that's fair one. All of them follow us. You know one thing? Oh, I don dey vex. Man, you tell me no man no dey bad. Dear customer, please wait. Your call is being forwarded. Fema, Fema Domo. I greet you. And ubere meni kevi ya ate me na deba. Owi yen kha me guy ni we. U meti leli yen because yen me ku yen kyan rere so wa. De te guy ni me mi no ro e ho e. Oyo kha me kevi wo ma we a kyan since we me kyan rere so wa. Already the guy ni o me plan ni ne. O ya e lele. O en ge gbe me ana ye do sunu. And the guy na kha me we yen meti mu we because yen ri ku. O ma hon number one na lele. And number two, yen no ve ke we bore no en lo. Ona ya agbo ma no ne bege. Ah, some people will not go on punishment o. I swear. Wan ne bege. Ona me mendi ya agbe. Ah, this one pain me sha. It is well. I want you. Oh, wow. Kevin, no be Ramaju. Always being forwarded. Ramaju. The number send in when you already with 25. Yeah. In Nigeria, we down. Wa ge yan, ma, oni bu we na we down. Hello, Mama, I greet you. Ma, I greet you, ma. Kevin. Iyan we de no tun gbu ni, de no tun gbu ni. Ira bi ju di awe we tun gbu. Baba. Bi yan ita yo. Iyan ma tell anything yo. We ma tell anything yo. Raw. Wow, observe Kevin, Kevin, what they gonna do? Life, you know. Oh no, tell me no concern.